E' questo... E' questo... E' questo? E' questo? E' un po' di mare E' un po' di nello stricata Ma hai visto che è quello che si vuole E hai visto che? Ma è poi che... Ma io non lo so E' un po' di più E' un po' di più Grazie a tutti.